Losaba ukusinika i-second chance kukwenza lo mzekelo womdiliya. Ngokwenza lo mzekelo womdiliya uThixo usakusinika i-second chance ngoba umdiliya lo osuke wavela ongatyalwanga asuka wakhulela phakathi kweentalo zalo mlimi. Ngoku lo mlimi unomdla anawo oba makafumane igama kulo mdiliya, into emsusayo ususwa ngumdla oba afumane igama kulo mdiliya. Kodwa kafika kulo mdiliya ufika kungekho nto ephumayo, kungekho nto ayisusayo, ngoba eyona nto ayibeyilangazelela kuba azuzito oba akazuzikhala. Xa sithi nomquli mandithole izikhalo ezomoya oyingcwele, ubunqathu noluna zonke zezenkomo nezothando nezenkomo. Kodwa ngoku umdiliya awuphumi, akho nto evelayo. Ndiwufanisa umdiliya nexesha siphila kulo, into banagaba thina ngokunokwethu xa kungaveli nto kuthi, kungaveli igama, yilaa nto atsho onombhalo esithi velisani igama ezifaneleyo inguquko. Ithetha ukuthi lo mdiliya xa ungasivelisi isiqhamo uthi ke ngoku wasisitaka xa ungavesi iqhamo makawukhawule, aba ungavesi iqhamo mawukhawule. Kodwa uyayicela esiqala siyacela into banezaba bawuyekwe nakulo mnyaka akhe ende akhale noyesu ngokunakwakhe usibona sinjalo. Uyesu ngumzekelo lo owenza uphuhlise intetho yakhe, into boneka uzamuthini. Uzama uyesu ngothunywa nguthixo, into boneka abhakalisa into boneka xa singalungisi thina simelwe kukuthwala, ingaba simelwe kukugawulana njengamdiliya
신나는 꼭 겨우 하나. 어터. 우야까. 어따구치. 아빠나 잡아. 어체고. 마가시에게 나가 노는냐. 아까한테. 안쪽 가름 두고지. 강구마. 어린이 수이 니가 치고. 우발바 서베 세코미 아니 수이 니가 치고 세시에게 우체타고 없고 우예스와 이단도 에스페사 40% 우이스나야 Watafunani ya hapa Atakufunyano Mbizani Atakufupi Uyake hapa Uyisai Kometunga Uyafuti Emina Bad Itakuchana Second chance, get up for a fun. I think it's a team. I got to keep my time. So we never started. See me when I'm forgotten. What's done? What's done? God, what's done? What's done? It's paper. That was the nigga. It's a good chance. We have to take. In China, that was nigga. It's a good chance. We take up. We are in. As a wrong nigga. You can't hit. You can't. What do I know? We are so. Not to away. This is what. Wala people say, inyo magalogo, abayenet, atinga, ukanko, abayenet, atinga, ukanelo, unkupa, kabagalogo, uke, abakumiko, this is what. Ustala, anything was down, as you are paying. Inyo magalogo, utinga ma. Sekarang Tiba Karang Batma Sesuatu Ufesika Esipanya Leo Ikukuku Dip Nagomna Dikadip Dikarang Dato Dodop Abang Sama Dan Sada Sok Itu mana Ulop Bahkan Namutik Bawo Yop Maka pene doy, ufesai ka, uboyop, maka pene, ufesai ka, batkate, uyop, usapa pene ne, uchiko, nabi sigeko, simsama, neto chito, simsama, watu yopi, wama pene na, ulotiko, atumuni, utepa, uyewapa, na papa kaya, kukakulu kilayo, Kugatama, not Makanete, Pamechano, Atukumeru Chico, as a 70 said, Uramonso, Atukumere, Uchiko, as a 70 said, Uramonso, Nico Kelly,
departamenti, a un fumero chico, basta benziste, a un fumero chico, basta benziste, o quanto del te, a tatlompa, marcano, o mangiano, o cancelo, o papato, usa mai sé, o stava solo lì, sempre soffiste, o ciorompa, via che la notte. Aglomnya dikecil dikalungku kan hukum sosok hukum sosok kita ingat sesuatu hati sehingga penuh jiwa oh lain ingat sesuatu hati sehingga penuh jiwa sosok hukum sosok kita malu sikit lama Upman harus es Bobo, ang pagkakit. Amen.